Just before you take your seat, قبل ما تقعد please خليك واقف لو سمحت. Look at the person next to you طلع باللي حدك. And just say, "You get more handsome every time I see you. قل له مبين احلى كل مره بشوفك، مش معقول. More beautiful every time I see قل you." له مبين غير شكل شغل يعني. Amen. امين. You can be seated. تفضلوا. What a joy to be back in Beirut, Lebanon. يا له من فرح ان اكون من جديد ببيروت بلبنان. This is my fifth trip to this conference. هذه خامس مره بكون معكم فيها بالمؤتمر. And I love your pastor so much. وانا بحب قسيسكم جدا. I love him. He's such a friend. We have been together in many places in the world. نحن خدمنا مع بعض بعدة أماكن في العالم. And we have such a fellowship together in the Surge Project as well, with Brother Timothy as well. وعندنا شركة مع بعضنا بالحقيقة من خلال الأسيس بنجتمع مع بعض بال Surge ومع القسيس تيموثي كمان. Yeah, Don Matheny. والقسيس دان. The other brothers that have been here. والقسس الآخرين اللي تعرفتوا عليهم اجوا زارونا بالمؤتمر. First time I ever came to this conference, my life was so touched and so changed. أول مرة جيت فيها على هذا المؤتمر حياتي انلمست جدا وتغيرت جدا. I fell in love with the Arabic-speaking world on that trip. وبهداك الوقت انغرمت بالعالم العربي. And now I feel any opportunity God gives me to sow into the Arabic-speaking world, I consider it such a high honor. وكل مرة بيجيني فرصة اني اجي ازرع بالعالم العربي بعتبره هذا امتياز عظيم. And I love our theme this year, the spiritual breakthrough in areas of prosperity and giving and building. وفرحان جدا بشعار مؤتمرنا هذه السنة، سنة البناء والعطاء والازدهار بالاختراق الروحي. And I want to really talk today and tonight about the breakthrough, spiritual breakthrough in the areas of giving. وأنا بدي أحكي لكم اليوم والمساء أيضا بالاختراق بمنطقة العطاء. We call this the spirit of generosity. ونحن بنسميها روح الكرم. And sometimes we think, oh, the preacher's going to talk about giving and generosity, but he doesn't know how poor we are. ونحن اوقات بنبلش نفكر بنقول ليك القسيس هلا بده يحكي عن العطاء وعلى الكرم، هو مش عارف قديش نحن عايشين بفقر. Oh, it's easy for you to talk about generosity. You come from Australia or you come from America. وسهل لك انك تحكي لنا عن الكرم، انت جاي من استراليا او انت جاي من امريكا. No, no, you see, the spirit of generosity, it does not depend on any level of income. It just depends on a generous heart and a generous soul. وبالحقيقة روح الكرم ما له أي دخل بقديش مدخولك، هو له دخل بس بعلاقتك بقلبك وبنفسك. We see the little woman that Jesus commends in the temple. She had 2 pennies, and yet Jesus said she was more generous than all of the rich people bringing offering. ونحن بنشوف هذه الأرملة اللي دخلت إلى الهيكل وأعطت فلسين، بقول الكتاب المقدس إنه يسوع قال كانت كريمة أكرم من كل الأغنياء اللي كانوا عم بيحطوا، كانت فيها روح الكرم. So let's talk about having a breakthrough in the area of generosity. خلينا نحكي عن الاختراق بناحية الكرم. I believe that through generosity, we can make someone else's world better. وأنا بآمن بأنه من خلال الكرم فينا نحسن عالم حدا آخر. When I was a young man, I used to confess and dream that one day I was going to change the world. وأنا وشاب صغير كنت أعلن وأحلم بأنه يوما ما سوف أغير العالم. But now, after many, many years, I know that's not going to happen. وبعد سنين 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 عديدة صرت أعرف إنه هذا مش رح يحصل. I know I cannot change the world. أنا بعرف إنه ما فيني غير العالم. But I know I can change someone's world. لكن بعرف إن فيني غير عالم حدا. I can change. I can help. I can bless someone's world. أنا فيني غير، فيني ساعد، فيني بارك عالم حدا. And that's what generosity is all about. وهذا هو الكرم. It's about, Lord, how can I help someone else's world? يا رب كيف فيني غير عالم حدا؟ It's not about me. الموضوع مش عني. It's not about me. الموضوع مش عني إلي. Generosity helps me to remember it's not about me. الكرم بخليني اتذكر انه الموضوع ما له دخل فيي. And I can help someone else. انا فيني ساعد حدا تاني. I can bless someone else. انا فيني بارك حدا تاني. Whether I have little or whether I have much. اذا عندي قليل او اذا عندي كتير. Generosity keeps my focus outward. الكرم بخلي تركيزي الى الخارج. See, the enemy, the devil, wants my Christian focus inward. Me, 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 me. ابليس العدو بده ياني خلي تركيزي على ذاتي، انا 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 انا. Oh, brother, my life, my trouble, my trials, my sickness, my weakness, my sin. Oh, brother, oh, brother. يا خيي، عالمي، حياتي، شغلي، ضعفي، خطاياي، مرضي، مشاكلي، خيي، اف، اخ اخ، انا انا. It's not about me. الموضوع مش عني. It's not about you. الموضوع مش عنك. Others. عن الآخرين. Others. الآخرين. Others. الآخرين. This is the focus of Jesus in us. هذا تركيز يسوع اللي فينا. How can I help? كيف فيني ساعد؟ How can I lift? كيف فيني ارفع؟ How can I share? كيف فيني شارك؟ How can I reach كيف فيني اوصل؟ outside of myself? خارج ذاتي. Others. الآخرين. It's not just about my world. الموضوع مش بس عن عالمي أنا. It's about the world I'm sharing with 7 billion other people. إنه العالم اللي عم شاركه مع 7 مليار نسمة عايشين. Not just about me. الموضوع مش بس عني إلي. It's about my brothers and sisters here in the Middle East. هو عن إخواتي وخياتي بالشرق الأوسط. It's about what's happening in Egypt. عن ما يحدث بمصر. And right here. وهون. Please, Lord, don't let my life live in such a small world when it's just about me. يا رب ما تسمح اني اعيش بهذا العالم الصغير اللي له بس بفكر الا بحالي. So I want to talk about generosity. اريد ان اتحدث عن الكرم. The outward focus of my life. التركيز الخارجي لحياتي. The ability God gives every one of us to make someone else's world better. القدرة اللي الله بيعطينا اياها لكي نحسن حياة حدا اخر. The Bible says in Proverbs chapter 3 and verse 27. الكتاب المقدس يقول بسفر الأمثال الأصح 3 والآية 27. Do not withhold good from those to whom it is due when it is in the power of your hand to do so. لا تحجب الإحسان عن أهله كلما كان في وسعك أن تقوم به. When the Lord puts good things in your life, عندما الرب يضع أمور جيدة في حياتك, when the Lord puts good things in your hand, لما الرب يوضع أمور جيدة في يديك, do not withhold those good things from those to whom it's due. لا تمنع هذه الأمور الجيدة عن الأشخاص اللي لازم تعملها. When there is power in your hand to change someone's world, change their world. إذا في قوة في إيدك إنه تغير حياة حدا، اعملها. The Lord has put resources in our hand. الرب قد وضع إمكانيات في أيدينا. And resources give us the power to do good. وأن الإمكانيات بتعطينا القوة أن نصنع خيرا. Prosperity. الازدهار. What is prosperity? شو هي الازدهار؟ Prosperity is being secure in my source of income. إن الازدهار هو أنك تكون عايش بأمان بمصدر دخلك. If God is my source, إذا الله هو مصدري, not a bank, مش البنك, not a job, ولا الشغل, not money, ولا المال, but God. لكن الله. If God is my source, إذا الله هو مصدري, I'm prosperous. أنا مزدهر. Because I can take what's in my hand. لأنه فيني آخذ الأشياء اللي بإيدي. And I can release it. وأنا أطلقها. And help someone else. وأساعد حدا آخر. And bless someone else. وأبارك حدا آخر. And I've not depleted my source. وأن لا نقص من إمكانياتي. Prosperity is not something that comes to me. It's something that flows through me. إن الازدهار هو ليس أمر يأتي لي، لكن أمر يأتي من خلالي. Prosperity gives me the power to make someone's world better. إن الازدهار يعطيني القوة أن أجعل حياة شخص آخر أفضل. One of the English modern translation says it this way of this verse of Scripture. في بعض الترجمات الجديدة في الكتاب المقدس لهذه الآية بتقولها بهذا الأسلوب. It says, "Never walk away from someone who deserves help. Your hand is God's hand for that person." بقول ولا مرة تبتعد عن شخص بيستاهل مساعدتك، لأنه إيديك هن إيدين الله لهذا الرجل، لهذا الشخص. This is the Message translation. هذه كتاب ال Message هيك بترجمها الآية. إيديك هن إيدين الله. My hand? إيدي؟ My hand? إيدي؟ My hands get dirty. إيدي بتوسخوا. My hands get sweaty. إيدي بيعرقوا. My hands scratch places. إيدي بحكوا بمحلات. My hand إيدي is God's hand هن إيدين الله to help somebody else. لكي أساعد حدا آخر. Really? عن جد؟ My hand إيدي becomes God's hand بصيروا إيدين الله for someone else. لشخص آخر. My hand إيدي has the power عندهم قوة to change someone's world. إنه يغيروا عالم حدا. This is the power of generosity. هذه قوة الكرم. What an incredible thought, Pastor. يا لها من فكرة نفكر فيها رائعة يا أسيس. I mean, I think of God's hand to me and I'm overwhelmed. أنا بفكر بإيد الله لحياتي وأنا بالحقيقة ممنون. But the thought that my hand can be God's hand to someone else? لكن فكرة إنه إيدي يصيروا إيدين الله بحياة حدا آخر بالنسبة لي شيء عجيب. What an honor. يا له من امتياز. What a privilege. يا له من شرف. That I could open my hand in generosity. إن فيني أفتح إيدي بكرم. And someone would say, "That's the hand of God." وحدا بيقول لي هيدي إيد الله من خلالك. It's unbelievable. هذا غير قابل للتصديق. Because what God puts in my hand, لأنه الشيء اللي الله بحطه بإيدي I can put in my pocket, أنا فيني أحطه بجيبتي or I can extend it out أو فيني مدها لحدا آخر. And have the privilege ويكون عندي الامتياز that the hand of a man بأنه إيدين رجل can become the hand of God. إنه يصيروا إيدين الله. When God gives us resources, عندما الله بيعطينا إمكانيات، He gives us the power to make someone's world better. هو بيعطينا القوة لكي نجعل حياة أو عالم حدا آخر أفضل. This is what giving is all about. هذا هو العطاء. This is what prosperity is all about. هذا هو الازدهار. This is what generosity is all about. هذا ما هو الكرم. The Bible says in Isaiah chapter 1 and verse 17, بيقول الكتاب المقدس بإشعياء الإصحاح الأول والآية 17. It says, "Learn to do good. بيقول تعلموا الإحسان. Seek justice. انشدوا الحق. Help the oppressed. انصفوا المظلوم. Defend the orphan. اقضوا لليتيم. Fight for the rights of widows." ودافعوا عن الأرملة. This is our mission should we choose to accept it. بالحقيقة هاي هي إرساليتنا إذا أنتم بتحبوا إنه تقبلوها. Learn. تعلم. Seek. دور. Help. ساعد. Defend. دافع. Fight. وحارب. This is what God wants me to do for the orphan, the widow, the oppressed, the unloved, the uncovered, the untold, the lost world. وهذا اللي الله بده ياني اني اعمله لليتيم، للمظلوم، للارمله، للي مش واصلين له بعد، وللعالم اللي بعد ما بيعرف الخلاص. He is saying to you and me, هو عم بيقول لألي ولألك، make someone's world better. اجعل حياة عالم آخر أفضل. I have the privilege of doing that through generosity. أنا عندي الامتياز إني أعمل هيك من خلال الكرم. The Apostle Paul said in Galatians chapter 6 and verse 10, الرسول بولس بيقول بغلاطيا الإصحاح 6 والآية 10. Therefore, as we have opportunity, let us do good to all people. وبيقول طالما عنا الفرصة لنصنع خيرا لكل الناس. Amen. امين. As we have opportunity, اذا عنا فرصة، let us do good to all. خلينا نعمل خير لكل الناس. God gives us resources, الله بيعطينا امكانيات، but it's not just for us. لكنها ليست فقط لنا. God gives us blessings, الله بيعطينا but بركة، it's not just for us. لكن هي ليست لنا فقط. God gives us food, الله بيعطينا اكل، but it's not just for us. لكن هو ليس فقط لنا. It also empowers us to make someone's world better. وهو بالحقيقة يقوينا لكي نجعل عالم شخص آخر عالم أفضل. With blessing comes responsibility. مع البركة تأتي المسؤولية. And so let us do good لذلك لنصنع خيرا for the oppressed, للمتضايق، for the poor. للفقير. Let us do good. لنصنع خيرا. Doing good is what you were created for. أنك تصنع خيرا، لأجل هذا أنت خلقت. You were created for good works. أنت خلقت لأعمال صالحة، بقول Ephesians الكتاب. 2:10. أفسس 2:10. One of the modern translations says it this way: "It is God Himself who has made us what we are and given us new lives from Christ Jesus." وبقول بإحدى الترجمات الجديدة بأنه الله بذاته قد صنعنا بالطريقة اللي نحن فيها وأعطانا حياة جديدة في المسيح And يسوع. long ages ago, He planned that we should spend these lives helping others. وبقول هيك بأفسس 2:10 وحدة الترجمات: ومن زمان قبل ما يخلقنا قد وضع حياتنا أو خطط لحياتنا لكي نمضي حياتنا، هاي خطة الله، نساعد الآخرين. You were born أنت خلقت to help. لتساعد. You were born أنت خلقت to serve. أنك تخدم. You were born أنت خلقت to give. أن تعطي. God planned before you were born that you would do these good works. الله خطط قبل ما أنك أنت تخلق أنك تعمل هدول القصص. Making someone's world better is a good work. أنك تصنع عالم حدا أفضل هو عمل صالح. Helping the weak, that's a good work. أنك تساعد الضعيف هذا عمل صالح. Feeding the hungry, أنك تطعم الجوعان. Clothing the naked, أنك تلبس العريان. Preaching the gospel. أنك توعظ وتبشر بالإنجيل. You were created for this. أنت خلقت من أجل هذا. I was created for this. أنا خلقت من أجل هذا. We have been empowered for this. نحن قد أعطينا قوة من أجل هذا. We're not to just sit here on this earth and see how much we can consume and be blessed. ونحن مش موجودين هون على كوكب الأرض لنشوف قديش فينا نصرف وننفق ونتبارك يعني بس. We were created for good works. نحن خلقنا لأعمال صالحة. We were created for generosity. نحن خلقنا من أجل الكرم. Not just to receive it, ليس فقط أنه ناخدها، but to extend it. لكن من أجل أنه نمد إيدنا ونعطيها. Now, I want to share with you three promises God makes to you when you make someone's world better. وخليني شارك معك ثلاث وعود الله بيعطينا إياها لما بتبلش تغير عالم حدا آخر. When you reach out لما بتمد إيدك to help somebody else's world, إنك تساعد حدا آخر، the Bible says something happens to your own world. وبيقول الكتاب المقدس في شيء رح بيصير بعالمك إلك. I want to show you what generosity does for your world. خليني خبرك شو الكرم بيعمل بعالمك. And see, normally this is not the way we're thinking. وبالحقيقة مش هي الطريقة اللي أنا وياك بنفكر فيها. I shouldn't be focused really that much on my world. بالحقيقة أنا مش لازم ضل مركز على عالمي. But something still happens to my world when I focus on someone else's world. لكن في حق انه بالحقيقة لما أنا مركز على اني ساعد حدا وغير عالم حدا آخر، في شيء بصير بعالمي إلي. And I want to show you what God says happens to your world, your family, your life, your marriage, when you reach out to somebody else's world, their life, their family, their marriage. وأنا رح فرجيكم شو ممكن يصير بعالمك، بحياتك، بعائلتك، بشغلك، لما أنت بتكون عم بتساعد أو تبارك بحياة حدا، عائلته، عالمه وشغله. Proverbs 11, verse 24. بيقول بأمثال 11 والآية 24. Yeah. والآية 24. And I'm going to read it from the Message Bible. وراح أقرأ لك هذه الآية من كتاب ال Message اللي هو ترجمة المبسطة. Here's what it says. هيك بيقول: The world of the generous gets larger and larger. بيقول إن عالم الكريم يكبر ويكبر. The world of the stingy gets smaller and smaller. وعالم البخيل بيصغر وبيصغر. The one who blesses others will be abundantly blessed. الذي يبارك الآخرين سوف يتبارك بفيض. Those who help others are helped. والذين يساعدون الآخرين سوف ينالوا المساعدة. The first thing أول أمر that God promises to your world, اللي الله بيوعده لعالمك، when the focus of your world is not your world, but somebody else's world, إن عندما يكون تركيز على حياتك وليس عالمك لكن عالم حدا آخر، that your world will get bigger and bigger. إنه عالمك رح بصير أكبر وأكبر. Family, أيها العيلة، when you make someone else's world better, God makes your world bigger. خليني أقول لك، عندما أنت تصنع عالم حدا آخر أفضل، الله بيعمل عالمك أكبر. That's what the Bible says. هذا اللي بيقوله الكتاب المقدس. The world of the generous. عالم الكريم. Everything that's involved in your world. كل شيء اللي موجود بعالمك، Your people, your world, أصحابك، your sphere, تأثيرك، your work, your health, شغلك، صحتك، أولادك، أحفادك، your world. عالمك. When you make someone else's world better, God makes your world bigger. عندما تصنع عالم حدا آخر أفضل، الله يصنع عالمك أكبر. Now, some people, they're not generous. في ناس منهم كريمين. No, they're afraid of the bad news. هن بيخافوا من الأخبار العاطلة يعني. And they withhold. وبيخبوا. And they hoard. وبدكوا بالقصبة. And they hide. وبيخبوا. And they stuff money and live in fear. وبيعيشوا بخوف وبيضلهم على طول قلقانين ومخبيين مصاري هون وعاملين هيك قصص. Something happens to their world too. في شيء رح بصير بعالمهم هن أيضا. The world of the stingy عالم البخيل gets smaller and smaller. بيصغر وبيصغر. A little world. صار عالم صغير كتير. A little self-focused world. عالم تركيزه على الذات. A little fearful, little selfish world. عالم أناني وخائف. But that's not your world. لكن هذا ليس عالمك. That's not your world. هذا ليس عالمك. Because the world of the generous, لأنه عالم الكريم، the world that cares for others, العالم الذي يهتم بالآخرين، the world that releases for others, العالم الذي يطلق للآخرين، that world gets bigger and bigger. هذا العالم يكبر أكبر وأكبر. Come on. نعم. Come on. أمين. Come on. You enlarge your world when you help someone else's. أنت رح بتكبر عالمك لما بتساعد عالم حدا آخر. When you reach beyond your borders to help someone else, something happens to your borders. خليني أقول لك، لما بتطلع برات حدودك وبتساعد بحدود حدا آخر، في شيء ما بصير بقلب حدودك. God said this in Exodus 24:34. بيقول هيك الكتاب المقدس بخروج 24 والآية 34. The Lord promised his people that he would cast out enemy nations who were before them, and he would enlarge their borders. وبيقول Exodus 24:34. Okay, it says somewhere in Exodus. بيقول هيك بخروج. Trust me on this. وثقوا فيي بهيدي. I'm not trying to sell you a car. ما عم بيعك سيارة يعني. The Lord told his people. Now this is in the reverse. Okay. 34:20. خروج 34:24. Because I'm dyslexic. All right. He said, the Lord promised his people that he would cast out the enemy nations. He would enlarge their borders. بيقول ها أنا أطرد الأمم من أمامكم وأوسع حدودكم. You know, in your world, تعرف بعالمك there are enemies camped around your borders. في هناك أعداء محاوطين كل بلدك. Sickness. حدودك. Despair. المرض، الفشل، اليأس، Fear. الخوف. Come on, we know enemies. كلنا بنعرف هدول الأعداء، ما هيك؟ We look around our borders. And نطلع حول حدودنا وبنلاقي هدول المتربصين فينا. Thieves that come to steal and kill and destroy. والسارق يأتي لكي يسرق، يذبح ويهلك. Let me tell you what happens to your borders خليني أقول لك شو بصير لعالمك when you're generous. لما بتكون كريم لحدودك. The Lord begins to prepare a table before you in the midst of your enemies, and He begins to enlarge your. بيقول الكتاب: سوف يعد الرب مائدة لك أمام كل مضايقيك وسوف يوسع من تخومك. هللويا. Amen. آمين. Jabez called upon the name of the Lord. يعبيص دعا باسم الرب. In First Chronicles 4:10, or it could be 10. و no, that's for Oh, okay. وبأخبار الأيام 4 والآية 10 أو 10:4، بس 4:10 أكيد. He called upon the God of Israel. هو قد دعا باسم إله He said, إسرائيل. Oh, that you would bless me indeed آه يا سيد الرب، لو تباركني حقا and enlarge my territory. وتوسع تخومي، حدودي. This is what the Lord does for the generous. هذا الذي يفعله الرب للكريم. When your hand عندما يديك becomes His hand, تصبح يدي الله، reaching across your borders, وأنك تمدها خارج حدودك، He enlarges your borders. هو سوف يوسع حدودك. Come on, the world آمين. of the generous just keeps getting bigger and bigger. إن عالم الكريم يصبح أكبر وأكبر. The influence of the generous just keeps getting bigger and bigger. تأثير الكريم يصبح أكبر وأكبر. The capacity to bless and do good just keeps getting bigger and bigger. وقدرة أنك تبارك وتصنع خيرا تصبح أكبر وأكبر. The psalmist said in Psalm 119 and verse 32, "I will run the course of your commandments, for you shall enlarge my heart." بيقول بمزمور 119 والآية 32، بيقول: أنا سوف أجد مسرعا في طريقك وصاياك لأنك تشرح قلبي. Not only does the world of the generous get bigger and bigger, but the heart of the generous gets bigger and bigger. ليس فقط عالم الكريم يصبح أكبر وأكبر، لكن قلب الكريم يصبح أكبر وأكبر. The stingy heart, you know, القلب البخيل just gets smaller and يصير أصغر وأصغر وأصغر. Smaller and smaller. وأصغر وأصغر وأصغر. Little bitty heart, little teeny, little tiny little قلب heart. صغير مقرف. But the heart of the generous, لكن قلب الكريم it just keeps getting bigger. يصبح أكبر. And the more generous you are, وكل ما كنت كريم، the bigger your heart gets. كل ما قلبك بيكبر. The bigger your world gets. كل ما عالمك بيكبر. The bigger your borders expand. كل ما حدودك تتوسع. This is what happens to the heart of the generous. هذا الذي يحدث لعالم الكريم. As you reach out your hand وأنت وعم بتمد إيديك and become God's hand for others وتصبح إيدين الله للآخرين to bless their world, أنك تبارك عالمهم، to help their world, أنك تساعد عالمهم، to supply for their world, أنك تسد احتياجات عالمهم، God enlarges your world. الله يوسع من عالمك. He enlarges your borders. ويوسع تخومك. And He enlarges your heart. ويوسع قلبك. Amen. آمين. When you make someone else's world better through generosity, God makes your world bigger. إنما تصنع حياة حدا أفضل من خلال الكرم، الله يصنع حياتك أكبر من خلال الكرم. There's a second promise. في وعد تاني. Something else happens to your world, شيء آخر يحدث لعالمك. And that is that you establish the principle of abundance. أنت بالحقيقة لما بتبلش تصير كريم، أنت عم بتأسس لمبدأ الفيض. This is what it says. هذا اللي بيقول بالكتاب المقدس. The world of the generous gets larger and larger. إن عالم الكريم يصبح أكبر The world وأكبر. of the stingy gets smaller and smaller. وعالم البخيل يصبح أصغر وأصغر. Here's the second thing. وهذا ثاني أمر. The one who blesses others is abundantly blessed. بيقول الذي يساعد الآخرين سوف يساعد بفيض. Abundantly blessed. يساعد بفيض. When you sow, you reap more than you sow. المبدأ كتير سهل، لما بتزرع بتحصد أكثر من ما زرعت. When you sow blessings into someone's world, you reap abundant blessings in your world. عندما تزرع بركة في عالم حدا آخر تحصد فيض من البركات في This عالمك. is what the Bible says. هذا اللي بيقوله الكتاب This is what المقدس. the scriptures teach us. هذا اللي بيعلمه الإنجيل، الكتاب المقدس. Something happens to your world when you, through generosity, bless someone else's world. شيء ما يحدث لعالمك عندما بكرم تبارك عالم حدا آخر. Your world gets bigger. عالمك يصبح أكبر. And a precedent is established in your world called abundance. وشيء ما يتأسس في حياتك اسمه مبدأ الفيض. And it's a twofold abundance. It's a twofold blessing. وهو ضعفين من الفيض بالحقيقة، ضعفين من البركة. Not only do you reap the blessing that is in giving, ليس فقط أنت تحصد البركة من خلال العطاء. There's a blessing in giving, هناك بركة في العطاء. But you reap the blessing that is from giving. ولكنك تحصد البركة من العطاء. It's an abundance. هو فيض. There's a blessing in giving. هناك بركة لما بتعطي أصلا. And there's a أنت blessing بتتبارك. from giving. لكن أيضا في بركة لم من بعد ما تعطي، يعني لما عم تعطي عم تتبارك، ولما عم تعطي أيضا عم تيجي لعندك البركة. Jesus teaches us about the blessing that is in giving. يسوع بيقلنا هناك فرح في العطاء، بركة. Acts 20, 34 and 35. يسوع بيقول بأعمال الرسل 20 34 و 35. We should remember the words of the Lord Jesus. نتذكر كلمات الرب يسوع، بيقول He بولس. said that it is more blessed to give than it is to receive. قال هو أكثر بركة أن نعطي، هناك فرح في أن تعطي من أن تستقبل، من أن تأخذ. The words of the Lord Jesus. كلمات يسوع. There's a blessing in giving. هناك بركة في العطاء. It's more blessed to give than it is to receive. هو أكثر متبارك اللي بيعطي من اللي بالحقيقة عم يستقبل Then العطاء. there's also, he teaches us a blessing from giving. ولكن أيضا بيعلمنا البركة من العطاء. Luke 6:38. لوقا 6:38. Give and it will be given to you. أعطوا، أعطي تعطى لكم. Good measure, pressed down, shaken together, running over, will men put into your bosom. كيلا جيدا ملبدا مهزوزا فائضا الله يجعل الإنسان يضع في أحضانكم. You sow blessing أنت تزرع بركة and you reap abundant blessing. ورح تحصد بركات بفيض. When you bless someone else's world through generosity, عندما تبارك عالم حدا آخر بكرم، there is a blessing in the giving هناك بركة بالعطاء، and there is a blessing from the giving. وهناك بركة من العطاء. Now look, you may not give out of abundance. اسمعني، أنت يمكن مش رح تعطي من الفيض تبعك. Sometimes maybe you give out of need. يمكن أوقات أنت رح تعطي من احتياجك. Sometimes you may give out of lack. يمكن أوقات حتى عم تعطي من القلة اللي عندك إياها. Sometimes you may give out of faith. وبعض الأحيان يمكن تعطي بإيمان بس. Sometimes you give out of sacrifice. وبعض الأحيان بتعطي بتضحية. The prophet comes into the little town and there's the widow ready to starve to death. ودخل النبي إلى هذه المدينة الصغيرة، وهذه الأرملة اللي عم تستعد حتى تموت من الجوع هي وابنها. You remember the story? He says, "Give me a drink, please." بتعرفوا القصة، إجا النبي وقال لها أعطيني تأشرب. She said, "Okay." قالت له طيب. Oh, and by the way, على make me a فكرة. little cake so I can have that too. وبعدين قال لها على فكرة كمان اعملي لي please شقفة خبزة منيحة يعني حتى لي آكل أيضا. Oh, that's a problem. قالت له لحظة بس عندي مشكلة. That's a problem. هاي مشكلة. Because I'm right now just collecting sticks for a little bit of fire so my little boy and I can eat it and die. وقالت له بالحقيقة أنا هلا عم جمع عيدين لأعمل نار لأخبز آخر رغيف خبز ناكله أنا وابني ومنموت. He said, okay. قال لها طيب. But give me the first bite. قال لها بس أعطيني أول جاتشة إلي يعني. What a crazy way for a prophet to talk to a little widow. يا لها من طريقة مجنونة من النبي أن يتحدث إلى أرملة. Those preachers. هدول الوعاظ يعني. Money, money, money. Money, money, All مال they مال think مال. about. كل اللي Money, بيفكروا money. فيه مصاري مصاري مصاري. Someone found that really funny. حدا أعلنت له فعلا يعني. I wonder if they're related to you. Pastor. Yes, I don't know. I think so. How many know that lady? كم واحد منكم بيعرفوا بأنه هذه الأرملة She did not give out of abundance. هي ما كانت عم تعطي من فيض، She gave out of lack. كانت عم تعطي من احتياج. She gave out of faith. هي كانت عم تعطي بإيمان من القلة اللي عندها، عم تعطي بتضحية. But you know what my Bible says? لكن بتعرفوا شو بيقول الكتاب المقدس؟ Once she gave, عندما أعطت abundance came. الفيض إجى عليها. You establish the precedence of abundance in your life through generosity. أنت تؤسس لمبدأ الفيض في حياتك من خلال الكرم. The year of spiritual breakthrough. إنها سنة الاختراق الروحي. Giving. أن تعطي. Generosity. نعطي الكرم. Listen to what the Bible says in 2 Corinthians 9. اسمع شو بيقول الكتاب المقدس بأخبار الأيام الثانية الإصحاح التاسع. It says you must each make up your own mind as to how much you should give. وبيقول لكل واحد منكم أن يقرر على قديش بده يعطي. Don't give reluctantly or in response to pressure. لا تعطي بسبب الضيقة أو أو بسبب يعني حدا عم يضغط عليك. For God loves the person who gives cheerfully. لكن لأن الله يحب المعطي بفرح. And God will generously provide all you need. والله بكرم سوف يسد كل احتياجاتك. And you will always have everything you need and plenty left over to help others. وسوف يكون عندك دائما كل احتياجاتك مسددة وزيادة من أجل أن تبارك الآخرين. I'm telling you, generosity establishes the principle of abundance. وخليني أقول لك إن الكرم يؤسس فيك المبدأ من أجل الفيض. What happens to your world? ما الذي يحدث في عالمك؟ When you reach from your world into somebody else's world. عندما تأخذ من عالمك وتعطي لعالم حدا آخر. Your world gets bigger and bigger. عالمك يصبح أكبر وأكبر. And the precedent of abundance is established. ومبدأ الفيض يتأسس فيك. One more promise. بعد وعد. From this passage of Scripture. من هذا المقطع في الكتاب المقدس. A third thing happens to your world. ثالث شيء بصير بعالمك. Let's read it again. خلينا نقريها من جديد. The world of the generous gets larger and larger. بيقول إن عالم الكريم يصبح أكبر وأكبر. The world of the stingy gets smaller and smaller. وعالم البخيل يصبح أصغر وأصغر. The one who blesses others is abundantly blessed. إن الذي يبارك الآخرين سوف يتبارك بفيض. And here it is. وآخر وحدة. Those who help others are helped. إن الذين يساعدون الآخرين سوف ينالون مساعدة نفسهم. You release God's help into your world. أنت رح تطلق مساعدة الله في عالمك. You know, from time to time, Pastor, تعرفوا من وقت لوقت we all need help. كلياتنا بحاجة لمساعدة. We need help. نحن بحاجة لمساعدة. We need God's help. نحن بحاجة لمساعدة الله. Sometimes we need rescue. بعض الأحيان بحاجة لحدا ينقذنا. Sometimes we need someone to stop and help us. أوقات بنحتاج لحدا يوقف ويساعدنا. Sometimes our marriage needs help. وبعض الأحيان زواجنا بحاجة لحدا يجي يساعدنا فيه. Sometimes we need help with our children. أوقات بحاجة لحدا يساعدنا بأولادنا. But there is a precious promise here. لكن هناك وعد رائع هنا. That when I help others, عندما أساعد الآخرين, God helps me. الله رح يساعدني. The Bible says in Psalms 20, verses 1 through 3, بقول بمزمور 20 الآية 1 إلى الآية 3. It says, "May the Lord answer you in the day of trouble. بقول ليستجيب الرب لكم في يوم الضيق. May the name of the God of Jacob defend you. ليحرسك اسم إله يعقوب. May he send you help from the sanctuary ليرسل لك عونا من مقدسه and strengthen you out of Zion. ومساندة من صهيون. May he remember all your offerings قال ليتذكر جميع and تقديماتك accept your burnt sacrifice. ويتقبل كل محرقاتك. I promise you, أنا بوعدك in your world لما عالمك is focusing on helping other people's world, ببلش يركز على مساعدة عالم حدا آخر، God الله helps your world. يساعد عالمك. And there's just times in our lives, وهناك وقت في حياتنا no one is exempt from this. ما في حدا منا بيزمط، يعني We need help. نحن بحاجة لمساعدة. The Lord says He will be your help in your time of need because He's remembered your help to others. والله رح بيكون هو مساعدتك في وقت الضيقة والشدة لما بتعمل، لما بتذكر كيف أنت ساعدت غيرك. Amen. آمين. Let me read my second to the last scripture. رح اقرا ثاني قبل اخر آية. You know what that means? بتعرفوا شو معناتها يعني؟ It means we're getting ready to take a nap. يعني محتاجين انه ناخذ غطا، يعني Don't نغطى. start before I finish preaching. ما تبلشوا تغطوها قبل ما اخلص يعني. Amen. امين. Isaiah 58, اشعياء 58 10 and 11. الآية 10 و 11. If you extend your soul to the hungry and satisfy the afflicted soul, إن بذلت نفسك للجائع وأشبعت حاجة الذليل، then your light shall dawn in the darkness, and your darkness shall be as the noonday. فأن نورك يشرق في الظلمة وليلك الدامس يصبح كالظهر. The Lord will guide you continually ويهديك الرب دائما and satisfy your soul in drought ويسد حاجتك حتى في زمن القحط and strengthen your bones. والأرض المجدية ويقوي عظامك. And you shall be like a watered garden فتصبح كروضة مروية and like a spring of water whose waters do not. وكجدول ماء لا ينقطع. I promise you, family, أنا بوعدكم يا عائلتي، the Lord delights to look after those who look after the weak. الله بيفرح انه يهتم بالذين يهتمون بالضعفاء. So much so كثيرا جدا that Jesus said, ليسوع قال: Insomuch as you do it unto the least of these, you do it unto me. قال يسوع: كلما فعلتم هذا لأصغر أولادي تفعلوه لي. The world of the generous, إن عالم الكريم it gets bigger and bigger. بصير أكبر وأكبر. The world of the generous عالم الكريم establishes abundant blessing. يؤسس لبركات بفيض. The world of the generous عالم الكريم has God's hand extended to help and to عنده يد الله ممدودة للمساعدة في أوقات الضيقة. Amen. آمين. This is our spiritual breakthrough, brother. هذه هي اختراقنا الروحي يا أحبة. Giving, أن نعطي، giving, أن نعطي، being generous. أن نكون كريمين. My hand, يدي، my hand, يدي becoming God's hand يصبح يدي الله to someone else. لشخص آخر. My world عالمي changing someone else's world. سوف يغير عالم حدا آخر. But something happens to my world. لكن شيء ما يحدث لعالمي. It just gets bigger and bigger. يصبح أكبر وأكبر. My borders get bigger and bigger. حدودي تتوسع. My heart gets bigger and bigger. قلبي يتوسع. Abundance comes to my life. فيض يأتي إلى حياتي. And the promise of God's help is mine. ووعود بمساعدة الله تصبح لي. آمين. Let's stand together. خلينا نوقف مع بعض لو سمحتوا.